Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August thla ni 28 ningani ca i kan rel hnga dingmi Baibal Cathiang hna cu Korin kutkhat a ngan pakhat a hme 17 in 25 tiang. Khrih nih hin tipil va pe hna tiah a ka thlah lo, thawngṭha kha va chim hna tiah a ka thlah i cucu minung fimnak bia i bochan dingin a si lo. Zeicahtiah vailamtahnak i Khrih a thih kha minung fimnak bia in chim ahcun a hmual a lo lak sual hnga. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kannih caah cun Pathian hmual a si. Cathiang nih mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai, a ti. Cucaah cu nih cun nan mifim hna cu khuazei ah dah a chiah hna? Nan cathiam hna zong cu tah, vawlei fimnak in bia el a thiammi hna kha tah, vawlei fimnak hi cu hruhnak a si ti kha Pathian nih a langhter. Minung nih anmah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si. Kan chimmi hruh bia tu hin Pathian nih zumhnak a ngeihmi cu khamh a duh hna. Judah mi nih cun a hmaan maw hmaan lo ti hngalh khawhnak ding caah khuaruahharnak um kha an duh. Cun Grik mi hna nih cun fimnak kha an kawl. Sihmanhsehlaw kannih nih cun vailamtah cung i thahmi Khrih kong kha kan chim i cu kong cu Judah mi caah cun tluknak lung a si i Grik mi hna caah cun hruhnak bia a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kawhmi hna caah cun Judah mi an si zongah, Jentail mi an si zongah, cu bia cu Khrih kha a si i Khrih cu Pathian hmual le Pathian fimnak kha a si. Zeicahtiah Pathian hruhnak a si rua timi cu minung fimnak nakin a fim deuh ṭhiamṭhiam i Pathian dernak a si rua timi cu minung ṭhawnnak nakin a ṭhawng deuh ṭhiamṭhiam. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 25 a hme pakhat in 33 tiang. A biatlangpi ngaknu pahra bianabia. Cun vancung pennak cu hi bantuk hi a si lai. Voikhat cu ngaknu pahra an um i nupi ṭhi tlangval kha don awkah an mei-inn cio he an i thawh. Panga cu an hrut i panga cu an fim. A hrutmi nih cun an mei-inn cu an i put ko nain zinan kha a hlei in an i ken lo. A fimmi tu nih cun an mei-inn he khan zinan khat tein an rawnmi thawl kha an i ken chih cio. Nupi ṭhi tlangval cu a rauh caah ngaknu hna cu an ngu i an i hngilh. Zanṭimpi ah khin mi an hung au i nupi ṭhi tlangval cu a ra cang, ra chuak law ra tong tuah u, tiah an ti. Ngaknu pahra cu an hun i hlau i an mei-inn cu an hun i timhtuah hna. Khi tikah a hrutmi hna nih khan a fimmi hna cu, "Kan mei-inn a mit cuahmah ai, nan zinan kan ṭhen ve u," an ti hna. A fimmi hna nih cun, "A si kho lai lo, nanmah ca he kanmah ca he cun kan ngeihmi hi a za lai lo. Chawdawr ah va kal u law vaa cawk ko u," tiah an leh hna. Cucaah a hrutmi ngaknu hna cu zinan cawk awkah khan chawdawr ah cun an va kal i cu karah nupi ṭhi tlangvalpa cu a rak phan. Timhcia tein a ummi ngaknu panga hna cu nupi ṭhi rawldanghnak chungah khan amah sinah cun an lut i innka kha an khar. Hnu deuh ah khin ngaknu dang zong cu an ra phan ve. "Bawipa, Bawipa, innka hung kan hunh tuah," tiah an au. Sihmanhsehlaw nupi ṭhi tlangvalpa nih cun, "Kaan hngal hrimhrim hna lo," tiah a leh hna. Cucaah cun a ni siseh, a caan siseh, nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um ko u. Bawipa thawngṭha bia a si. RVA Hakha Chin Service in thawngṭha hrawmṭinak caanṭha a kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat. 2026 August thla ni 28 Mithiang Augustine puai ni hna zongah thawngṭha a rak ngaitu le Mithiang Augustine min a ngeitu vialte kan Pathian nih thluachuah in ṭhum thla ko hna seh tiah thlaza kan campiak hna. Nihin Khrihfabu pi nih rel ding i a kan timhpiakmi Matthai thawngṭha dal 25 relnak pakhat in 13 a si. Hi chungah kan hmuh khawhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung pennak bianabia a chim tikah nungak pahra hna kong, cu nungak pahra hna ah panga cu a hrutmi nungak le a tangmi panga cu a fimmi nungak nupi ṭhi tu tlangvalpa an hngahnak kong kha bianabia ah kan hmuh khawh. Baibal a voikhatnak kan relmi ahcun Korin kuat khatnak dal khat relnak 17 in 25 chung hi a si. Hi chungah kan hmuh khawhmi cu a hmaan maw hmaan lo ti hngalh khawhnak ding caah khuaruahhar um kha a duh i Pathian a kawlmi Judah mi hna caah cun vailam cung i kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak cu tluknak lung a si i fimnak lawng tein a kawlmi Greek mifim thiam hna caah cun vailam cung i kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak cu hruhnak a si tiah a ti. Sihmanhsehlaw Khrih a zum i Khrih a cohlangmi caah cun vailamtahnak cung i thahnak a tuarmi kan Bawipa Jesuh Khrih kong cu kan chim i cucu kan hmual a si ti kong kha a si. Duhdawtmi u le nau nu le pa hna, nihin ni ah kan relmi Baibal pakhatnak le pahnihnak chungah kan hmuh khawhmi cu mihrut ti le mifim timi hi kan hmuh khawh. Nihin ni thawngṭha hrawmṭi dingah tlangtar ka duhmi cu a caan a um lio ah timi a si lai. Pathian a rak zum hmasa i a rak cohlang hmasami Israel miphun Judah biaknak nih cun Messiah khamtu pa kha ngangngan ngai in an rak hngah i an rak cuanh peng. Khamtu pa Jesuh Khrih cu a rak rat taktak tikah an i tinh ning le an i awt ning in thil a rak can lo tikah Jesuh Khrih kha an rak nganh. Kanmah caah Pathian nih khamtu pa a rak thlah te tikah cun siangpahrang a ṭuan lai i a kan hruai lai i vawleicung ah miphun ṭhawng bik kan si lai i thinghmui zawnnak zong a thianter dih lai i kanmah pennak hi a ngan bik lai i daihnak in a miphun cu zungzal in zungzal tiang a kan hruai lai. A kan hruaitu ding kan siangpahrang cu a ṭhawng tuk lai i cu siangpahrang cu zei miphun hmanh nih a tei lai lo i zei siangpahrang hmanh nih a tei lai lo tiah vawlei uktu siangpahrang vawlei kal ning in kal ding kha an rak cuanh chung. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih a rak rat tikah kan caah khamtu pa siangpahrang dirhmun in hmunhma a lak tikah cun vawlei taksa in an cuanh tikah thlarau mit an cawt tikah kan Bawipa Jesuh Khrih i vailam cung i thihnak a in cu Judah mi hna caah khuaruahharnak in Pathian kawl ai timmi hna caah cun an tluknak lung a si. Fimthiamnak in fimthiamnak ai bochan i fimthiamnak in Pathian a kawlmi hna caah cun vailam cung i kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak a in cu hruhnak bia men a si tiah mithiang Paul nih a kan ti. Sihmanhsehlaw vawlei i fimnak kan timi hi Pathian i hruhnak a tluk lo i Pathian i hruhnak kan timi kha vawlei hruhnak nakin Pathian fimnak kha a fim deuh tiah a ti. Vailam cungah kan caah a thi i a thisen a luanh hnawhmi kan Bawipa Jesuh Khrih cu thlarau mit in kan cuanh si ahcun Pathian ngaingai, Pathian taktak a simi vawlei misual kan caang ngaite ah ningzah mualpho danghlangnak inn in fahnak ngan bik tuar in vailam cung i kan ca i a thih cu khuaruahhar thil taktak a si. Sihmanhsehlaw khuaruahhar tuahnak in Pathian a kawlmi Judah mi hna caah cun an tlukrilhnak lungpi a si. Simeon sinah kan Bawipa Jesuh Khrih a ngakchiat lioah a nu le pa nih an chuahpi i Simeon nih bia a rak chimmi bia kha a tling. Cu a chimmi cu hi ngakchiapa hi Israel mi chungin tampi khamhtu a si lai i Israel mi tampi hna caah tluknak lung a si lai tiah a chimmi kha a dik taktak a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin khuaruahhar tuahnak le khuaruahhar thil le vawlei fimthiamnak in amah hngalh ding le amah theih ding hi Pathian nih khua a rak khang lo. Nihin kan relmi Korin kuatkhatnak dal khat relnak 21 ah minung nih anmah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si, a ti. Pathian ai bochan i kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa tiah a cohlangmi hna caah cun Vailam cung i a thihmi kan Bawipa Jesuh Khrih cu kannih caah kan hmual a si, kan fimnak a si, kan ṭhawnnak a si, kan khamhnak a si. Cucu fim a si i Salm hla fungza le fung 11 caang hranak ah Bawipa ṭih hi fim hram thawhnak a si tiah a kan ti. Bawipa ṭih cu fim a si ti kha a chim duhnak a si. Nihin cu Mithiang Augustine puai ni a si bantukin Mithiang Augustine hi kum zabu palinak hrawng ah rak ummi si i a khua cu Hippo a si i vawleicung fimthiamnak a rak tlinh i mifim cathiam ngaingai a si. Amah nih a rak timi cu sualnak vialte ka tlinh lomi pakhat hmanh um lo a ti. Sihmanhsehlaw amah a kum 30 le kum thum a van tlin ah Mithiang Ambrose i bishop pa thawngṭha chimmi kha a ngaih tikah a lung aa thleng i Pathian dawtnak a hngalh tikah cun Pathian bia a cawng i cu a cawnnak ah cun church ngakchia bik dirhmun ah a to. Zeiruang dah Augustine nang milai upa pi church ngakchia bik dirhmun ah hin Pathian bia na cawn tiah an hal tikah a si, vawlei fimthiamnak bia cu ka tlinh ko. Sihmanhsehlaw thlarau bia ahcun zero pakpalawng ka si rih caah Pathian bia ahcun zeihmanh ka hngalhmi um lo i a hramthawk tein pei kai thawh awk a si cu tiah a titu Augustine hi nihin ni ah Khrihfabu pi nih Father of the Church Khrihfabu pi i kan pa ti dirhmun in cohlanmi minthang ngaingai a si. A nunchung caan tawite ah a si khawh chungin a ruahnak dihlak a thazaang dihlak in Khrihfabu pi caah Pathian a pennak caah a nunnak liam tiangin sullam ngei tein Pathian rian a rak ṭuantu mithiang a si. Nihin kan relmi gospel chungah nupi ṭhitu tlangval pa a rak rat ding a rak hngaktu nungak pahra hna lakah nungak panga cu zinan a hlei an i put lo, tlawmte lawng an i put. Sihmanhsehlaw zanṭim ah nupi ṭhi tlangval pa a rak rat tikah cun an mei a mit. Sihmanhsehlaw mifim nungak pahra hna cu an mei-inn a khat lengah thawl in zin ah an i rak put rih. Nupi ṭhiltu tlangval pa an hngahmi a rak phak tikah cun an meivannak he nupi ṭhitnak puai inn chungah nupi ṭhitu tlangval pa nih a luhpi hna ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun duhdawtmi u le nau nu le pa hna, kan ngeihmi caan sunglawi tiah nang le kei cu vawlei tahnak fung in mifim si hlah hmanh selaw Jesuh Khrih a miphun ah Pathian nih a kan thim cang caah mifim dirhmun a dirmi kan si i Bawipa ṭih kha i tlaih peng ko selaw kan nun caan tawite chungah ready tein nupi ṭhitu tlangval pa kan Bawipa Jesuh Khrih kha lunglawm tein hngak peng ko seh. Ralrinnak nun he kan Bawipa Jesuh Khrih a hnu cu zul peng ko seh. Thawngṭha a rak ngaitu nan zapi te Pathian nih thluachuah an ṭhum thla ko hna seh. Pathian nih vawlei a dawt caah a Fapa ngeihchun a kan pek. Amah a zummi vialte cu nunnak cu an co lai. Jesuh a min sung khamhnak min. Jesuh a min cu damnak min. Pathian nih vawlei a dawt caah a Fapa ngeihchun a kan pek. Amah a zummi vialte cu nunnak cu an co lai. Miphun kip caah luatnak min, miphun kip caah Jesuh min. Sifak le lungretheimi vialte hna, damlo le sual retheimi vialte, Jesuh min kan hna ngam hna. Meidong in vansang ah mi nan um maw? Nunnak in Jesuh kawltu vialte hna, Jesuh min lak cio u. Jesuh a min sung khamnak min. Family chungkhar lei kong he pehtlai in nupi ṭha hna man timi kong kan rak chim lai. Phungthluk bia ah a chim ṭhanmi cu nupi ṭha hna an man kha a tanglei bangin a thangṭhat. Lungtlinter zaangfahnak a ngeimi nupi cu zaangfahnak iang a dotdot he a tlingmi an si, tiah a ti. Nupa sual duhnak he a thiangmi thlarau cu mankhiah khawh a si lo. Pathian hmunthiang hna kha ni a chuah tikah nichawn a tlan bantukin nun ziaza huham he a khatmi nu hna i duhnung an sinak cu biakṭheng i pekchanhmi meitung in ceunak bantuk an si. Ziaza ṭha a ngeimi nupi hna thinlung ah Pathian nawlbia hna a hmunhnak cu zungzal a hmunmi a hran hna kha lungpi cungah thihri bunh bantuk a si tiah Phungthluk bia a ngan 26 a hme 16 in 24 chungah kan hmuh khawh. Ziaza dinnak he a tlingmi nu cu mankhiah khawh a si lo. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. A nupi nih cun a nun chung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. Tuuhmul le kumla in puan kha a tah lengmang hna, tiah Phungthluk bia a ngan 21 a hme pahra in 13 chungah kan hmuh khawh. Nupi ṭha hna thawngin vale nunnak ah daihnak an hmu, an i nuam a si, tiah a ti. Nupi ṭha i a vapa cu a lung aa nuam, lehhnih in an chan a sau. A nun ziaza a ṭhami nupi cu a vapa lung a lawmhter i a nun chung vialte a lungthin a daihter. Nupi ṭha cu a ṭhami hlawnchaw an si. Pathian a ṭihmi hna cungah a ṭhami thil kha a tuah caah a pekmi laksawng chungah aa tel ve. Cu a vapa cu a thinlung ṭhatnak nih a sifahnak a rum thleidang loin zeitik caan paoh ah mer in a lung a lawmhter zungzal tiah Phungthluk bia a ngan 26 a hme pakhat in pali ah kan hmuh ṭhan. Nunnemmi nupi, zaangfah awka thlummi bia a chimthiammi nupi, inntuar in ngaihthiam khawhnak a ngeimi nupi hna cu an vale kha a ṭhatnak lei ah an thlenter khawh hna. Cu nupi ah zaangfahnak lungdaihnak a pemi bia chimthiamnak sining a ngei i daihnak remternak le zaangfah zawnruahnak thinlung a ngeih ahcun a vapa cu midang vale hna he aa lomi a si hrimhrim lai lo. Cu bantuk nupi a ngeimi pa cu mansung thilri tangka ngeih bantuk a si tiah Phungthluk bia a ngan 36 a hme 25 in 26 chungah kan hmuh khawh. Clovis, King of France nih Clotilde an timi nupi pakhat a rak ngeih. Cu siangpahrang nupi cu Khrihfa a si i Pathian a zum ngaingaimi a si. Siangpahrang pa kha a upat a dawt tuk hringhran i a nawlngaihnak in a khatmi nu a si. Zaangfahnak in a khat, a dingfel. A hramthawk ah siangpahrang pa cu Khrihfa a rak si lo. Clotilda siangpahrang nupi cu nupi ṭha pakhat a rak si i zohchunh awk ṭha thil a rak langhter lengmang. Amah nih siangpahrang cungah a chiahmi nawlngaihnak, a dawtnak kha mipa pakhat nih a khuaruah a har kha a hmuh tikah mah nu nih keimah cu siangpahrang pa kha ka duh caah keimah duhnak tein ka nu le ka pa inn kha a rak kaltakmi nu ka si. Atu ka umnak inn hi ka vapa inn a si. Amah nawl ka ngaih awk a si, ka dawt awk a si tiah a leh zungzal ṭheo. Mah nu nih a ṭhami zohchunh awk a tuahmi ruangah Clovis siangpahrang pa cu Khrihfa ah a rak lut. Clodelta siangpahrang nu nih Clovis siangpahrang pa caah man khiah khawh lomi mansung lungvar pakhat a rak si. Cucaah chungkhar kongah chungkhar ngeicia hna i Pathian upatnak, ṭuanvo tlinhnak, zohchunh awk ṭha an langhternak hna cu chungkhar kongkau ah teinak hmuhnak caah a bikin bawmtu a si timi cu lungawṭawm awk a um lo. Nupi hna nih dinfelnak thilthuam hna kha tlaihchannak le duhnung tein an i hruknak thawngin chungkhar ah huham iang a karhter. Mithiang Paul nih lenglei i ṭamhnak, nan sam phiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk tu a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sunglawi bikmi thil a si timi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi cu a si. An vale nawl an ngeihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si tiah Peter kuatkhat a ngan pathum a hme pathum in pasarih ah kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw nu ṭhalo hna cu ṭihnung an si tiah phungthluk bia nih a ti. Nu ṭhalo hna he umṭimi nakin chiandeih asiloah limkeng he umṭinak nih thinlung a daihter deuh tiah phungthluk bia a ngan 25 a hme 23 ah kan hmuh khawh. Dai tein a um thiam lomi caw tuahkhat bantukin nu ṭhalo cu an si. Amah a hnuhtu pa cu sakhi that mei aa tlaih sualmi bantuk a si tiah phungthluk bia a ngan 26 a hme pahra ah kan hmuh. Nupi ṭha hna thawngin innchungkhar hna ah ṭhatnak tampi an hmu i nu ṭhalo hna ruangah innchungkhar ah ṭhatlonak, fahnak an tong ṭheo tawn. Khrihfa nu hna cu a ṭhami nu an si i an nunnak kha an remh zungzal caah thangṭhat awk tlak an si ahcun thluachuakmi nunning ziaza kha an sermi a si. Chungkhar ṭuanvo rian tlam a tlinhmi dingfelmi pa an um bantukin nupi ṭha tampi zong an um ve. An i pekchanhnak, an intuarnak, pum i peknak le dawtnak hna kha RC bupi nih a thangṭhat zungzal lai. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.